Сахара информационной бери кюнюски тахартын көрегот студияға Евгений Тойтанов пілі Либин Магнекл Гастык бүгінгі бері бететтен. Сахара геркелер сылттан бұлтағын бір аблаларғар улартылар кейректірі. Джонлар хергеға үті қолу үті қолу бұрболар үті көлі ұқтауғын Михаил Марков туғынан улы ұстағы ұстыр біл ақпет материалы. Мен қаналас кейнегер тұтылылар әлбә қайсқала культура кейне селеген сеттен ақсы неге үліға кейреға. Аспыт суққаға саға хелігер 201 кейі коронавирус тата. Бұтығынан республикатағы суғау штаб бүгінгі бірі фенігері хетінерділер. Ордук әлбәқ сүй сүйірбәт өт кейі кейін қорықы ғырида. Онтон ұлыстарылың көрәуі поллаққа мирнеге 10, бүліуге 9, алданға намға 10-на өләңі әттелі кейі коронавирус тата. Онтон аммаға 10-на нерінгіріге 6-лы, татылы ұғығар 5, үйәе бүліуге әйтеніне мәңі қаңаласқа 4-ті кейі ғырыға ұтылында. Үсті кейін үрбаға сонтарға ұс алданға 10-на чүрапчыға ғырыда, өлекімеға 2, өймекөңі томпоға ұсыянаға 10-на қаңаласқа 1-ді кейі коронавирус тата. Өсті үс кейі үріттіпекке сорма қолында. Необходимо обратить внимание, что с этой недели есть два новых новшества, которые определены постановлением Роспотребнадзора Республики Саха-Якутия. Они связаны прежде всего с тем, что в соответствии с этим постановлением у контактных лиц не будет отбираться анализ, значит, на новую коронавирусную инфекцию, а им без анализа предписано нахождение на 14-дневной самоизоляции, если они являлись таким контактным лицом. Забор анализов будет осуществляться лишь только при соответствующих клинических проявлениях. Для органов местного самоуправления, для органов государственной власти, как учредителей образовательных учреждений, главным является создание безопасных условий обучения наших детей. Бұсыл 90-туттан 6-ні егірдері республикаға әтті үйіс ағуан 6-тоға кәмененіне күн сірін көрбет. Онтан бұлырын түгінші тоғуан 5 қырачан түрәбді. Әмчеттер дәлерінен сүйіс 6-туан 1-і әқай балтыра кейленен қырайағын нақтар кенілер үддік технологиялақ медицинске көменін олықтыра салғанар. Итағас түрәбі тоғылар перинаталіне етеніне бастығы нөмердегі республикатағы кейінерге ғытан әт туталар мөлтөк соғыстары отут койқылақ реанимация халатығар бөбейдігілер. Әтенге болықтарына қырачанлары атын салаларға көрілдер. Дағытын әттеққа күн бұғы әсетін неу әттіс күні аңдой дүрдінен кеменініне түрәбі тоғыларға анамыта. Келер сыл 90-ні бастығы күніттен республикаға бұл көңіленер көріңе 10-на туханы ақсердерге бұл бір абла табе керген ехтәк. Экология илғаны туханы 10-на ойыр қағайыстуады министерін соубиятчы Николай Дадохов бәлет әбетінен саңа бір аблаларынан көбаққа мас көтерігер 10-на бөреуға туғақ көңіленер. Мантан сеттерен республика қайы ұлыстарғар қайдақ туғақ көңіленерін туғынан тұстақ документ Документу бәлемнелер итінетенге қарынғаға тояқта қылы әхіне күнді түйләғі бұл турға уоту көхі тепловизары имбалайғы көрілттерілері тұттары қатчақтыр туғынан әдей көтіктілер, оның тағынан таяққа, табаға, борон әхіға, бөріғой андатарға онына атыр күстқа бұл бол жоғын уларытар туғынан әтілдер. Илдархан Асен Николаев келер сылға жүккүскайға татаны диктаны ұйтарихин коластығырға республикалық тоқтырының ұрар бұтуғынан кене Инстаграм серегер құрыйда. Калининград, онна Берлин, Томска, етенне Стамбул, Ярославль, онна Рязань, онтан датын қораттар. Келер сас татаны диктаны бейлерігер ұйтықтырын бағараллар. Бегегі жүккүскай бұт самай ағар өректе қораттар істергер кейлер. Онан бары интерехіне бұрайығы местетегер ұйтарға қолаңнақ ден Асен Николаев құрыйар. Татаны диктаны қан Коротко утверждение totaldict.ru сайт какие-то колосты касаются. Қаңылас ұлығығар герой елері үйетіктер сыллақ кенеге тахарарға аттарын солларын көрден сағалатылар. Ол күрдік ұлыстағы библиотек өліхеттері 4-4 сылттан 1991 сылға дере бастықы 2 степенне қиеметәлі, маңнайғыттан үйіске дере степенне қиекілбені, онына герой еатын сүкпет 1 дойдылақтырын көрділдер. Қомурлеті бұйыл 6-ниттан сағаламыта, онына аны сайынға дере ұйтылы, онтан күхін кенеге хүріқтен ехтәқ. Оның сәрге история керхетінен сақайыргер анбастықы жырой еатыл бұт Александра Припузова ден аттақ жақтар қаңыластың сылдары білді бет, кене 12-10 күн сірін көрдір бет.
Чөлөлөгө өрөттөр улахан жекергенага багылыгы тык көлөлөктөгө Михаил Марков бир делактергер кенчери чекка үтө холобур болар. Ырхан уюктах массына хопарын кытта биги улустагы устар билапет көрүштө. Ытык көлөлөктөгө Михаил Марков үетин сахын тухары ырхан уюктах массынага сопарынан үлелән келле. Ырахаян сопардары тохуттар тымныга ардакка бадыраңга очутогу кухаган суолга үгүз кылганы көрүстөктөрү. Маныхы ырхантан чагай бакка бэй бэйга көмөлөстөккө туук барда кыылын сөптен кыржага сопар сүбелир. Онна үле үтө түмүктөк боларгар бирээдек улахан ролу ыларын тохоголон белетете. Төрөктөн дейт кадалы 6-5 саспадды арыгы ден испекке Тарахтен таппакка, нәтиңеді бәдәрі чәкпі, испәкка, хабакка, шәйлоғы тұтуған, онның үші ағадын арақсы бакка, барызын бейттендік тұттақына, олақ-олырынды, тәпчігі олы дейін. Ырахан уюктах массынанан ыраха яңа сылжар сопардары түмер тухуттан 2016 сылдаакка таатты далына бой түмсүүтерилибите. Бересидеэтел Никифор Кутугутов салайытынан үтүмэннээх үле ыытылынна. Сомоголоху күүһүнөн төрөбү дойдуну сайыннары үтүө холоборон кинилерге көрөбүт. Манытаханан түмсүү кыттыылаактары кыхалгага түбеспит бир дойдулаактарыгар куруу көмөлөһөлдөр. Бу кемге кири барыта 2 миллион сол кубай кериңе карчыны ахамал акцияларга утары ууммуттар. Кидими хахла бро его подохом я мут отдохла и видан так его он демит лекипер бете ден нишне ол ламе брашка тут отдали хла бро тиски вид бейти ким мит я он нам на тебе стах потенген не братья комеде братин брахсабут братин хайдрафут вин бахан телетелен дар ишей болата тура кумара знак боталан тох боталан Браханикте котупек хангадюгган. Букурдук ага согону атактарыгар турорбут улахан жекерген ага бахалыга бэйетнен үтүө холобур болан келле. Михаил Николаевич үтүө үтүөн энергилдеригер биге эреллэх. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Сага телевидениете таатта. Республика кыхын сахариттен сагалынар бүтін Россиядағы фестивалға бәлімненер тәрәхін бұйыл аманнай гытын онлайн қалыуынан ұтылар болан дойду бары регионлықтауға күтті әркіқтақ. Тәрәхчілер тәлерінен бұл фестивалы анды тұтағымы ғыртты харарға түхі күз болу. Номно келерін електен фестивал сағаланнар программаны бастықынан Джокускайдағы культура кейінлері саңа жылдағы мастер-кластары ұтан сағалықтыра. Тәрәхін етінен вкус Якутиден Асуэл фестивала, Артик Фэшн Шоу ден дизайнердер таңастарын саптарын көрдөрүү муусуңу хоктор күрөктөрө дойдуга бастыгы харыяны уматы онтон датын терехиндер болуктара. Онна бу терехин туунан кылгасы кепсайдаккана бу фестиваль бастыгыдан 2011 сылаакка ыдылыбыда. Онна ол сылтан сагалан программата кеңен, калыңан, сайдан үйден бу бүгүнгү күнгө дейри жон күйтер, жон билер, жон энтергир, жон карагыр барагылар бир сүрүн терехин болор жакка көп. Быйыл 2-нче хүрбе халыкка республиканский фестивальга Хаңалас районуна Өмөгөн улууга фестивальга улхан кыттыыны ылыктыра. Маяга аспут үйе 30 сылларыгар тутуллубут культура жете кийне да театры болы ЛГБТ биеги көтүрэннер мээстетигер саңа таас элбэк кайскала культура кийнен туталлар. Димитрий Ходулабаатын сүгер театр ақсыннега силиген ситен үлэға кирехтэг. Майялықтығы Роман Гаврилевич Василев атынан Улустағы Краю Өретер музей үліхеті кейіне бетірені Нина Никанорова, Улус историетін өретер Белер Джон Нортон биддестірі. Нина Некентевна аспыт үйе 6-10 сылларын сегетен әргербет хартыскалары көрін, отчытығы үтіө кемнері ақтан санан кепсир. Отчыларғы Загорскайдағы кейіне техникумын бітербіт анал өректе қадыр кей Прокопий Бакатов келен маяға кейіне әйгетін сайынлар бұд. Прокопий Михайлович сүрдәх үлігейт, он активный ұлыққы позициялақ кейіне келен әде культура кейіне үлігейтер сергақ сәдейбе өтін әйдан. Отчыларғы тұн туқты культура тәрілтелері үлігі ғы тұяға клубтар, кейінелер, библиотекалар, музыкальный школалар бәуі арылын үлелелері. Прокопий Бакатов өрсыларға культура лөхеттен бұрып сойуғын бірісідәтерінден, Майя Сельсоветігар бес ыңырыға депутаттан, ұрыйоңы культура сайдыдығар үгіз қылатын келлер біте. Манчары кейіне театра ұлықты оқтырғы үгіз арас интерехіне кейінелер көрдірін біләқті әбіте. Кейінетін бітехеген 1992 сылаққа дері көрдір біте. Кейіне театрын жете әргерен қарбақ тұрықтынан еті сыл көтірілі біте. Оның ұттын бұ маяға арағыны соның тұтулар, арағыны
хамсаханнар, маньяхтар болулары барата эти манчары кинетеатрга тухтабыттар, сағылыбыттар деген этих пенсеп. Майынскай оны себескай улысалар бұяқ сухуларыгар урукку манчары кинетеатрынан нугар саңа таас туту жендейін. Билеген әлбе қайысқала культура кине Димитрий Ходулафатынан Нурот Айымнитын жете майабет бир бікерек өстюлях эбі егінен болар. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мен қаңылыс. Боксаға олимпийскер әлдері білімінде расколыға Россия төлі тренерін Артур Пахомов атының әректері тұстақ бұхарыны республика физическа культураға онына спорт министерствінің коллегетін мұнығар ұлынылар. ССР спордың мастыра Россия онына республика төлі тренері Артур Иннокентьевич боксаға республика сөрін тренерінен үлілебді. Тренер Дырка Мигарель Бахталандах спортсмены итен такаян тахар быта олар истергер ике тюлях спортмастера, анда дютағы кластах спортмастера, он ике ССР сетенне Россия спорту мастера, онна сюрбе спортмастергар кандидат тарбалар. Артур Пахома бұғылалтыни он түрдіс күнігер күн сириттен көремеде. Сакамадиналар Владикавказка ытылыбыт мастар дыхы күректе хитигер муңу турка елақтырынан аттанылар. Бүкіндерге Хутуга Сиетия Лания коротыгар ытылыбыт әдердерге Россия тағы мастар дыхы күректе хитигер Уопсая 13 сергиентен хеттонча спортсмен кытында. Сакахеренче хен сүрбеттен тақса спортсмен көміске әте, онығы сүрбе бир састақ әдері олаттар, оны кыргыттар, ұяғынларынан 11 категорияға рақсан мастар дыстылар. Сакагы кыргыттара бир өрін көміс, онына 110 бәтәлі ұлылар, онтан олаттар қаз биде яхынга кыйлақтарынан аттанылар. Ол курдук мажынылар алтта кыхыл көмес, үрін көмес, онна бир барон сөмет әлі ұлылар. Кыйлақтар үтчет орта тугар мастарды хыга Россия сөмердеме команда тыгар кейділер, онна келер хылга Казань кора кыйтылықтақ, ысынгы тойдыларынан юларгар кыттықтара. Сахар еттен команда ұттылыр өтті, яхына екей бар өтті, соперниктар бұттан, бұттан хамай дәлемнемлет олым өтекін, самсона фаян, горнайтан хыджар. Кинелин финалга көстүп бит. Азыр регионнар Султан Халай каян кийселлере шөй булан ер бой береллер. Эттон килага бар уаттар сөйдү кирисилер азыр регионнар. Бе яхмытыр хатта азыр регион улалары урут эме кийселете миннет токторга наханны күшө бодак курдуктарда даганы билеген уже туптан келдер. Бу финалда Кабардини солун кийсилдим. Атын бехе хакыга крафтиги бит албах онан хайыл бахая пахала онна албах ке жартнар конкуренция бар олен сайди бар сонум медитинник харсанар маскани кетесил джин социалнар тутугары умнуман кырсы кадери.